Bugünki bizim qaramanımız belli çalğıcı ve kemaneci Rustem Kurtmemetov. Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz! Buyurıñız! Sizniñ qorantañızğa kirgenimnen birden böyle bir sıcaqlıq is etildi. Sağ olsun babam, ep birinciden o babam ricası ile men aslı bardım muzıka mektebine. Nasıl yüreknen, nasıl qalpnen sen Rustemni toylarğa yiberesiñ ya da endi alıştıñmı? Bar o vaqıt propiskalı oğlanlar propiskasız qızlarnı ala edi. Çoqlaşa edi. Çoqlaşa edi. Propiskasız qızlar da işte. Küreşmek içün qolayca olacaq. Propiskalı qızlar da propiskasız oğlanlara bara ediler. Mına qorantañız o qadar güzel ana tilimizde laf ete. Siz evlenmekten evel nasıldır añlaştıñızmı? Mına aile quracaqmız, balalarımız tek qırımtatarca. Nasıl oldı? Qorantalarımızdan kele. Sağ oluñız soycuqlarım, sayğılı tuvğanlarım, Sizsiz olmaz quvançım, sizsiz menim quvançım. Ey raatlıq künleri, sayğılı dostlar, sıcaq ve qoqulı qaveleriñizni içip, güzel raatlıq künlerini başlasañız, demek bu programma tamam sizler içün.